Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zedún koumor hédmot goródde báiyain ókkol asó, Allah tabaraka wa taala onoráre zetín din foijjonto hók no fai, right no fai, duniyair alimi kuruttún registry gorí óro tosriya no fai, toi ejazot no fai, etín din foijjonto onorá, añára beggúne mehénnot gorát tákiyum ek hotár uore. Ar kessú báiyain zedún niki Saudi Arob aiccó, onorá yó nizor decót zaibálla toiyar ó. Onorá honó aziya añára eçé táikkum, en hoiyóre tái no faribá. Yián honó onila dec no, democracy dec no, moncayi dec no. Toi nizor decót zaibálla beggúne toiyar ó. Toi ar ekkán hotá, Bangladecór, Pakistanor, alhamdulillah, tará ódode bái bái beggún boni giyé goi. Beggún ek mocuwara loi ham gorér. Fura duniyair kafer mucrik foijjonto Rohingya koumolla buli óro mehénnot gorér. Kiyá Rohingya koum aijja 20-35 mulukor mazé giyé goi. Hañsuri fare, pelin loi fare, no loi fare, ze honó surote foóñiccé goi diri. Kiyá zunocáid bordac gorí no fari, zulum bordac gorí no fari giyé diri. Toi onorá yó nizor decór mazé incállah zaibálla buli óro fura duniyaiye mehénnot gorér. Yiánor uore cúkuriya goró, fura duniyair manúic zedún niki asé, iínolla buli óro kafer ókkol, mucrik ókkol beggúnolla dua goró, Allah taala hedayot de fán. Añárar hókkan, añárar raittan kibábe faibo de, yiánor torika añára banai de fán. Allattú mago. Baki hotá Bangladecór, Pakistanot maincé kessú báfor. Saudi Arobottú 69,000 manúic, 69,000 femili re pasport dibálla buli óro ziyán de asé elan goijjé. Onorá Bangladecór maincé buzódde hondilla Rohingya koumore Bangladecór pasport no do. Añára onorá Bangladecór pasport loibálla no sair. Pakistanore hoóidde onorá Pakistani pasport loibálla no sair añára. Tóile añára decánor mazé añára kibábe zaiyum? Añára rasta loi aiccílam, rasta yián bon gorí di félaiye. Añárare uggúa pasport loi óro 500 manúic fargái di de asé, muk bodolai bodolai. Tóile añárattú pasport nai, kessú nai, añára zai no farir, asá zaba gorí no farir. Manúic 20 bosór, 30 bosór, 40 bosór endilla ói de asé decót, decór fuain hoçé, beçi hoçé, hoçé lapatta ói giyé de endilla asé. Toi Allaye onoráre rahám goijjé, alhamdulillah. Bangladec adde, Bangladecor hókumot adde Pakistanor hókumote mili óro, tará uggúa kut banai. Tóile Pakistanor mazé asé de hínore, Rohingyare, ki nam hoó, pasport dibo. Alok kut, hono Pakistani bonibo de no. Íba uggúa alok kut banai óro pasport nelai dibo de. Bangladecor mazé zin niki dibo, híno alok uggúa kut banai óro pasport dibo de. Onorá Bangladecor manúic, Pakistanor manúic, onorá perecani no óiba. Hókumote ziyán gorér híyan bálai buli hoi óro onorá dua goríba. Kiyólla añárattú rasta gorá forer, rasta gorí óro añárattú añárar dec, añárar kibábe añára zaiyum, kibábe añárar dec loiyum, añárattú ínore, añárare toiyar gorí der de, yiánor mazé añára Bangladecor adde Pakistanor beci beci cúkuriya gorír. Toi onorá Bangladecor roiyó, Pakistanor roiyó, onorá yó decót zaibálla buli óro kéyal goró báiyain. Age dec, baade toi bidecor mazé táibolla kucíc goríba de. Dec hoóde yián ki cis, azadi hoóde yián ki cis, gulami hoóde yián ki cis, yiánore de asé mizanot do. Mizanot zodi farot dóile onoráttun toi kessú ehsas óibo. Onorá beggúne buzó, buzí faror. Buzí farileyó gulami sifot ziyóttu táki giyé goi, gulami hún ziyóttu boni giyé goi, gulami ektiyar gorór dua. Decór yad no gorór, bidec zaibar, e decóttu ar decót kengori zaiyum, kéyal híyan gorór uwa. Te híyan Allaye híyan de asé no sa. Allaye hoódde añí toré dec banai diyí, koum banai diyí, tor decór mazé koum boni, dec boni óro, dec banai óro, tor decór mazé tui zai óro añár protej gorgói, añár hukum mutabek solgói. Yián hoódde Allaye. Te duniyai yó alhamdulillah beggúne ettefak ói óro Rohingya koumor hókkan loi, Rohingya koumore decót decót dibolla buli óro mehénnot gorér. Toi añárattú beggúnottú e híyanor mazé mehénnot gorí óro nizor hók nizor loibolla keéngorí lowa foré de, yíanor torika ziíne banaiyé híinor sáñt diyóro nizor hókolla buli óro tíya foré de. Toi onora báiyain beggúne buzí óro amol goríbo buli acá gorír. Aziya 75 bosór foijjonto onora duniyait decór bútore mehénnot goijjó, bidecót mehénnot goijjó, onorar mehénnot hoçé? Beggún ziro boni giyé deikkó né? Háliya moronor fore yó héndilla ói zaiba goi. Gulam boni óro doiyus boni zodi morot óile, duniyar mazé zedún goijjó beggún cancel ói zaibo goi, lastor mazé jahannamot za foribo. Hétolla koum bonibolla kucíc goró, dec loibolla buli kucíc goró, azadir kucíc goró. Zedún báiyain rifujir mazé asó, onorattún koum bana foribó de, koumoré koum bana foribó de. Onorattún mehénnot gora foribó. Te koumoré de asé endilla gorí kidnap gorér, untú fua añzi zargói, fua ikká ói zargói, fua dóri loi zargói, endilla endilla awaz ziín niki aiyér. Iín de asé bicí córmor hotá no né. Bicí córmor hotá no né. Yián kiyólla ódde? Yián onorattú báfa foribó toó. Añí hás gorí, Moulana Sodullah sáb, onora yá de asé zibá niki komiti baindó, koumor hédmot goríbolla, tuáñre e hotágan hoóidde aros gorídde hondilla buli hoilé, onora Bangladecór hókumotor óti, inícar óti hoóiyoró, onora manúic atarafor dóro tin fara, dui fara, ek kemor mazé zodi ódde óile, ar iín kidnap ó noóibo, fuain no azibo, koum ó hóran noóibo, koum ó thík ói zaibói goi. Onorar bezziti noóibo, fura koumor bezziti bodnam ó noóibo. Toi Moulana Sodullah sábore hoóidde, onora mesalan Kularbil, Mangala, Gouzibil, tin fara yá sair fara dóro, Naribil dóro. Atarafor sair farar manúic ekkán kemot zodi rakí faro, endilla gorí óro, basí óro, ar iín fitna hótom ói zaibói goi. Toi iín beggún foriso manúic, atarafor manúic. Toi fuain azi no zaibo ar, kidnap gorédde iín ó onora dóri faribá, hone ki gorér, ki no gorér. Héndilla héndilla fottí fara fara, dui fara, tin fara mili mili ekkán ekkán kemp bano. Kemp foila boinné de hín sóiyi bana no óiyo. Háñt decor háñt dhoilla manúic mucokkol moli, manúic dinor uore, usolor uore, koumor muhábbot, dinor muhábbot sáf gorí beggún hótom ói giyói goi. Endilla zodi táke de óile koum aró dinottú din hóraf ói zaibói goi. Onora baicca thaimor mazé koumoré ekkattha gorí dui fara tin fara mili óro ekkán ekkán kemor mazé golaibólla kucíc goró. Zodi gorí faro de óile onora koumolla ham goródde yián dahá zaibó, ar noóile onora koumolla ham goródde yián dahá no zaibó. Endilla gorí óro onora dinottú dine to onora bodnam óibo de baade onora izzot no faiba. Allar nozorottú dure zaiba goi, koumor nozorottú dure zaiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár kilippan Moulana Sodullar hañsé foóñsai dibo buli acá ummid gorir. Añí zitún mazé ziyán hoói yián koumoré fúnaibolla di dibo. Yián óilde maincé théla-théli diyé, kessú eén hoór, kessú eén hoór, hodún munafikinor bútore, iín tuli diya giyé dibo. Hoó giyé diri. Añára to honó hóbor hoói de no. Koumoré sair, hone ki gorér, ki no gorér sai baade ziyán hóraf asé, hóraf or kena gorí, zanai di dibo. Honó beggúnoré hoói de no, iín ziín hórafi gorér, híinoré hoói dibo. Toi alhamdulillah, one hoçé gila goi, ei to bosór baade amotto awaz dór. Toi ekkánor roti táa foribó to, maincé hotá hoór, uti eén hoór buli hoói nili zongói, yián honó no to, yián cúndor no. Toi iín de onorar ham, iín to ham to onorar. Ziíne koum buli hoói sinór, toi onorar ham iín. Toi iín báca maincór ham no to. Hétolla onoráttu roti táa foribó, ze honó zagar mazé onoráre golaiyé, gurufór mazé híyan mazé roti táa foribó. Zani faribá? Te yián jihador bútore no né? Jihad koulir bútore no né? Onoráttu koumoré de asé esla gora foribó, bálar hukum buraittu roka foribó, ar noóile koum de asé dinottú din hóraf ói zargói de no né? Toi Allah beggúnore hedayet douk. Buzí buzí óre beggúne koumor hédmot goríbolla toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.